le feu s'était assagi, ne laissant plus que les braises rougeoyantes qui respiraient lentement dans l'obscurité. Nathanaël s'était allongé contre le sac à dos, un bras replié derrière la tête, veillant d'un œil discret sur l'enfant. Maxou, lui, finit par se rapprocher, comme si un aimant invisible le tirait vers elle. Il se glissa contre son flanc, chercha un instant la position idéale, puis se leva dans ses bras. Un soupir d'apaisement s'échappa de ses lèvres. Entre le rêve et l'éveil, il prononça un « merci », timide, mais chargé d'une sincérité si pure qu'elle traversa Nathanaël comme une flèche douce. Elle baissa les yeux, émue, et caressa sa joue d'un geste léger. Il entr'ouvrit les paupières, la regarda comme on regarde une promesse, et murmura « T'es ma nouvelle maman ». La phrase suspendit le temps. Une larme chaude et obstinée roula sur la joue de Nathanaël. Maxou, dans un réflexe tendre, tendit la main pour l'attraper, comme on cueille une goutte précieuse. Elle eut un léger sourire fragile, presque étonné de ce qu'elle ressentait. Puis, ses yeux se fermèrent à nouveau, et un petit ronflement monta dans sa poitrine. Puis, ses yeux se fermèrent à nouveau, et un petit ronflement monta dans sa poitrine. Ce n'était pas un bruit maladroit, mais un ronronnement régulier, comme celui d'un chat heureux. Nathanaël passa ses doigts dans ses cheveux, dessinant de petites papouilles apaisantes, un geste d'instinct, un geste d'amour. La nuit fut douce. Pas de craquement suspect et pas d'ombre inquiétante. Seulement le souffle régulier de l'enfant contre elle et son cœur qui battait. Le feu, quant à lui, peu à peu, se retirait dans ses cendres. Nathanaël se sentait à sa place. Pas dans une mission, ni dans une fuite, et encore moins dans une survie. Juste à sa place. Dans un rôle que la vie, malicieuse, avait décidé de lui confier. Celui d'aimer et de protéger. Et quitte à se surprendre, elle l'aimait déjà.